Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no peb tuaj ntaus kuv cov nplej thiab thauj kuv cov nplej na. Cov ntawm no yog cov kwv tij uas tuaj pab kuv ntaus nplej thiab thauj nplej na. Tam sim no peb tab tom yuav thauj nplej mus tsev na no na. Kev phem tshaj plaws thiab. No na, tus no yog tus tij laug na. Ho yog tus ua qab nram ntej no yog kuj yog kuv tus tij laug thiab. No na, lub neej toj siab ces niaj hnub tuaj khwv noj khwv haus zoo li no xwb na. Đội thanh niên bản Nông Bông ra cứu em này Ua liaj ua teb li no ở dưới miền xuôi này. Ra cứu em này giải thoát, giảm số đói giảm nghèo nữa. Tsav lub tsheb ntsuab thauj lub maiv liab liab no yog kính mong bà con cô bác nào đó peb tuaj ntaus nplej tas ces peb yuav thauj chia đi gì chở nhau đó. Lub tsheb tod kuv mus rau pem peb tsev mas zoo li no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Kev phem tshaj plaws tiam sis mas tsis caij tsheb ces deb deb ces mus tsis tau thiab ces lam caij tsheb xwb, ntshai tshaj plaws na. Yog nplawm ces yeej kawg mus nram hav xwb.